लाउबा नुंसीबा पुबा मालंगबा माइकई सिनबा थोंगना थीरुरे लापना माइकई अमदा हुमदुना चटखिद्रा तानदुना ममांगदसु लेपसिलुई येहेनिंगबना मागी हक्चांगदा अदुबु हुमजिलकपदना करिगी मांगखिबा मिहुल मिकुप्ता खंगदे सीमसो नुंसीबा मालंगबदा यावबा तमथीबा लायोंगला अमोनबा नुपासिगी इरांग मतौसिदा थिंगनबी मेदामदो इकाइख्रे इकाइबा मतौसी ख्वाइदगी खैदाजबा नुशी मतौ अमगुम हंजन हंजन येंगनिंगलुई नानखैगा मानदा इरांग मिट येंगलुइनदुना येंगलकपना तामना मिकुप्तुदा तौफम खंखिद्रे चटख्रबा नुपादुसो थोंजिलदगी अमु हंजिलकलगा लेपलरे मनाक नक्सिनबा तनबना तामनासो खोंकाप अनि अहुम हंदोरकलगा हेना नक्सिलकले असुम हाइरई खोंकाप अनि हंदोकिबदा खोंकाप अहुम नक्सिलकनी मेदाम अइदि हाइना नक्सिलकले मसा अनिदो थेंगनगदौबा इंची अमखक्ता ngaire तामनादो खोन वांखलई अई हैट्रसुने लोइन तौजाहरगे नंग याम थुन चखर चलो जोरसो ममित चोइदे ममित होंगदे खौरांगबा अमगुम येंगलई असाउबना इकाइबगी मतौ लोटसलिबा मेदामदा वावरीनबा खोंथोकना हाइरई कहेंगे अइने मेदामदा हानदैसो लोइना ताकपिनी हाइदुदे मेदामनसु होय हाइगिदा मिचानबा ngamdabisi maruluk tharaga khumai nangi sigi khutakto ai para phabadi laredana 0 mark score dum tawrani 0 mark phangi khai hena aidi henjilaktoiba ai chibok taktoiba aduna para plus nushi chapter animak phaba ngamnaba honagadaba khangaba meda adu kona sanaraseba chatkro thoomi wayam chille chatkro na kwetan ditali non khala oga yengabo yengakte namai da non khalo ai si be na ti madam gi hero aduga madam na ai gi heroine non khala oba madam anauba madam gi saktam se yenge bangak aiso talle ngamaroi ai saura diko man oina makhasat hangjili madam na saura adikare phobasu ngamoi chairasoi kai biroi yana kanna chi aga chen kisani Jiorso tik nolai mamit hongkre icham chamda mu yenglaga hairei kitang yamda nattaba kitang khak handoi ya chikegai sathi dori madam se mamai khara non khalakle madam do as romance sumai tong na bro ngamaroi sidi ikaibana non khalakibadagi sor tatlaga sikhido male siroi sor so aina api doini sor hek loikimaga oxygen non stop ta pirake kaiso waro no sigidi nang na mai kai da torokano moliba khumonduga yam chana de haisini jorso makhwang melai ai ri ke da wi kai deba chana bi haibam sulai nusinaradi romance khara tawnadradi kaino taba yaba wa oidida madam gi sidi karom da lai ki haino ningol da wa ngang na changakpagi makhol tarakpaduda ani makto khara handokne khwaidagi nungsiba khwaidagi pamjaba misakse mikupsidadi magi thawai loba lakpagum manakta lehaningdre ningol na lakpasida sor khara hondolakle tamna do thongzildagi ningol na laknarei o chakhum chang basibu kai nimite tamage akhoida daba jorsna nana machalon bahiti na takpiram bane nangla abani na hanghangdana tongminaro maya mangdaga chofalakanu ko hek choblakpada nangonda taina doiba ai maiga sokpa yaba nati ko hoi chofan biroi chini gi mahutta thumoina tha ange napi de don silai fazana semo natradi khaudeng lamlaga chakum dagi thokre napi ani du se yengnaraga no hori ningol ga tamnaga na chanung lon baloikre ngayaki matung mi amalak ani lak khara dum tilami mauna cha ensang sembado fau chakhum de lekai gi hal laisabi sing suru nairaga mau yengli ni haina lairami cha ising kaya thong ba hitaba tamna di khara su ikai mau ama oiraga chak thong ba he hode haibagi wathi se amok lekai sara san khidra haina
Atay di khangde sakti watri he akhoi acharagi mausidi. Acharana hutlaga hallaga thiba haiba ichani dana adubudi. Dajor so laisabi mayamgi crush oiramini adubudi. Inamesi so dajor sta crush oiba kangbugo aizalo. Amman amo. Hai, mi sak thongi duda yamgang silurano ikai khini. Ado ibema hoigi ichilinau bukayano. Tamnana itomtani. Oh, kharedi ke thoklamani. Mathan yaubase hutphet yam kanbani. Adubo yumsidadi mau ani subanate inthina laimino ko. Mama sina machase onthokna wana yola khraponi. Icha chawraga maugi oiki haidudi tawkhinu ko phaja phajana laimino. Aduga tawba ya poteda lekai myam changdana warak laga loiri. Sanari bawarido taba yadaba kitang su yawi. Mina taraga nungai roidaba adubo kaiso hairudre. Lekai ama palabadi warim pamba. Masa yingda mi warak pahiba makhal loina subat leiba tabani. Somdaso nupa mayumgi hal ahum joygi thongal da gari khamduna nupi haidok palak lammi. Mangol da fak tharaga punna famine lekai gi leisabi amana cha puthorak langa cha thakna wari tawi. Kishorna Yambung hauzikti imung amata haibado oidawrabanina mamangda nungaitaba kaya ama leirabaso loina kauthoknarasi. Joyna kaide masa masana yanaraga chatkhrabanina ahal laikhoina karibudi hairunido. Hauzikti chawna lohongnaba amuk sinba haiduni Yambung. Chahi su angang natre ichado aduna thuna hongbiba pamle aidi. Kishor su joygi wado yaninglami. Aikhoigi su yumgi mau ama yamna pamlabani Yambung. Ichiedu haraubada loihorabani maula anena. Matomda isik sikpado kharadi pharani haidana kappu kaphorabani. Joy nokpa mung leplanga. Noigina harauba aigina amuk chihaudoribani do. Aduda luribasi aigi ichado waisit wairemgadi phajana haibani. Aduda thongba thakpagi matangsimadi khara haitabani ko. Kishor phagi oina. Adogidi karimta khanbiruno. Imak nupado oza yam phabani. Mana marai taksarani. Taklaga tamaga maina hizanida. Wari su nungairi. Ado horen kitang gana thinbiro. Thengbase kaya pamjadaba. Nupa ahal amana amu hairi. Hoi saksa khoma ma chaminaragi hek ngana thinjarakagi. Kishorna harau nungsi chanana leiminasi ko Yambung. Yarikhe apam pamda sega maiga tanasi. Joyna khana chaina thokhangumsi aina su pamde. Ahenba chaw aram thabak tuso aikhoi yaugumsi icham chamna loina honasi. Ahalamana madumakni aikhoina pamjabaso onthokna leibak macha taba imung haidu hek thokle. Nungaire sidagi hena nungaiba leitre. Somda Kumar mathana ngawbana mayamagi manakta laklamde. Ka manungda tumina onglaga famlammi. Magi nupina phajade ngahak yoruso haibani. Adubu sukum khumaktre. Sanayaina mina makhura phau sangakti hairani da nupa. Phana nungaina daba leirasu imung manungni hundokpa yaba natte. Moigisu aikhoi natana leite. Aikhoigisu makhoi natana leite. Kumarna pangmalli Fadok mali haidana magi nupida khonwang khalai. Nang kari khange aibu makhurani haidana nungsibairo ngasi phawbada aibu tongana tahalaga thamiba. Ngarang khak thengnaba nupaduna kayam helage moidana hena lumna khalise nang khangdro. Moinadi aisi imungni khanba ngamdraga aina kamaina khalu haibano. Aisibu isagi standard self respect leitaba miro. Phattabadi moisana kyasu phatena. Sana kyana phattabaduna sana kyabu thazadaba. Lan thumayamse sagai sunataba nupasida loina sinakrani moina loina oikrani manau nupa ingonda siki phau piningdaba yare adu oiraga ne hek chalurano to aidi ngak yorukhige laikai mina wa thingang danaba namai ngak pirukhige hairaga sanayai so tilu hoirom da chatnaba thoki adubu Kumardi unglaga laikre mayam bungbusu warorami mana fana fattaba toriba mayamse mayambungi thamoi sengdaba matawna tawkhibani haiduna mayambada warauri matam pumnamakta aibu yambungni inthoklaga tum lakhibana ai si yongna fattabo oikibani yambungna aibu manau pani khallabaso
manungdadi hojiksu aibu inthokli mamangda khajik khak soikiba thodokduna aibu machet ama phau thajabidaba natra company sigidama aina kaya kaya ka thoki yambungna aibu amuk handa thajarbiraknaba nusinaba adubu yambungna ngamkidabani ai sauring manbana nongma nongmagi yambunggi mayoktasu thabak tongningakkibani hojikti aisu phattaba mapung oire nongma nongmagisu noidagi lapthorakle chatloi changoi noidi mitopne lamlanbe imungni ai khange ai fatte adubu amuksu noibu nungsibana aina fattaba oikhrabasu noigidamo hingjagi khalakpa mikupta aibu yabiba ngamde yambong aisu upai leitaba haiduna kumar khutum chena tasillaga matomda khangi sanayaina changakpado tilona harau harau torumi phareda ngasaidagi kaidorabano khaluribani itomta ko ngauri aidi amta loisemenasi thabak mayamna iho horaga leire hoinema nanaw nupasu masangamdina hifori aini oini hekta changa aba horen ngamaga nangak leiraga mai lakcharanida hoi nang lakpasina hina ingondadi kome sanayai punna changminaraklaga joigi manakta lepaga sanayaina itai ten house tagi keke waigadro kamai toksige joina hera mibu kayam tindoribano tawragumsida leikaigi lesabi ama ani tawragane chanunga lonaba honaro kangauriko na messenger se hekta takibani aina nganna thilaknabasu haikibani zaban soiba minati hekta ngalaktoribani hoi tai ihanida inamaga aiga honarage sanayai nang leisabi amani ta hairuso aina chachini sapot keke leirurage tada chawusu yoraklani aina haikrabani nupi mayumsu irang langi nupa mayumsu Kenari bahai babu nupi mayum gidi macari ngol se sagai on kre haiduna kitang nungai taba amadi khara leirabadi chatkrani haibagi nungai taba aduga nupa mayum gina maulakle missing hengatle haiduna harauzaba numidang wairamdi mau yauhandre cha ising thongba thakpada ningol ga lekai gi mauna amagana chak thong thaktana hotna biramle nganna loikre chak to punna chak thiba yaurammi tamna so pukham tengko tengbadasu yamna tapna tawrammi heitabana adagi heitringi mathaktuda soikidra haidana pakhatchabana hena su tapkhre chak thibadu so khabi macha amana khabai amamam kotuna pukhamduda haple jorso tamdana heita heita tawribado umbada nokningbana loirabani changsilaga mateng panglubadi yabanati aduna tumin yingse tawrido soikidra haina pakhatnaso pakhatcharammi chak haplibado chang khangdabagi ningolna taklami uchinna chinna thiba loikre ensang kai kai haidoklaga chak punna chanaba ningolna mi loina kaurure piba asara ningol lekai gi mauduga jos ka punna makhoi taruk charammi jos ti kaishu khanda chak tu nahan khai chabugum adum chai adubu maududi ikaira male siktana charaga laikre jos mamada ima namong nu pine ikairi se ikairu no kholu no khara hayuni amda sadre mabuk than mangam maroi waga do khara ngangbiuni ningol amadi mayamdo wahalau na munokle tamnandi nolakti matomta sukhalli tawra adoni ikairi neisida asuk yamna aigi country se kaino khangdiba ikaina ba hena dum silakani ba masimi se ajarana bima chasilo ikairu no ko machin kitang lenglaga hoi ma ikainde da kaiso yingna yingda sa una usinna da yingli magi madamgi saktamse wakhal haiba wakhal sina mahangna oikramana masamaki fau khangani kawkhraba mahakni ngasidi magi oiba punsida maga loinana magi makhutto painaga samlaga chatminarani khallubada hena dum leitadre adum losin bahibagi tumin losilabani cha isin tokna khre aduna maugi firol charol loisinaba amu khonarami kaya tangba firol charol toramde icham chammi atangba showroom gi fanek fi natte icham chamba handloom dukan dagi leirakpa firol charol ngaktani illi barani fi duso lei kaya sate lupa lising kun fana yawa fi natte
Tamnana loisinba loiramlani tanjadada tanja khangba nupasisu changaklami. Loidribo mayamdi loina hore. Tamna onthoraklaga Josta yenglaga hairei. Loire. Manak nakna changsili masa phau soknage tawna leplaga munnasu yenglei. Makhal makhalgi atangba fiziat leitingna set chabi madamdo. Ngasi mana thonbiba icham chamba fanek fiendo kayadi paksei. Yamna chamna fazei. Hanadagi henkatna fazei. In my eyes, you are the most beautiful girl in this universe. Madam, ngasidi madam se yam fazei. Madam ga iga se yamna nakna loinaraso. Asumna nakna nanakta lepchabadi fangsadabani. Adobo ngasidaidi sumaina madam gi nakta nakpa fanglani. Ado aidi yam thuna madam bo lawba lakningi. Alasingna kari warep na doino khangde. Amu wachoi horakle. Luhongbay matang se borkaina anina pamzaba thado select tawba yaradi fadongni. Nokmi nupi sigi mamaida kitang khak non tharaklaga hairei. Adumaina ga yaradi aidi hengekta luhongse haidoiba. Nangse namai kaibadi fasana khangdreko. Chabeng mini kaini kairoi khangdeba. Nupa haisidi mai thabasina maguna mahapini. Anam kanba mai thaba ningki bohongdaba firef ani lawdaba. Si nupa aikoigi fazaba gunni. Ado madamna maugi visual set pasa yam paksei. Aduga amana asi hairaga non tharamba mangakto non khalaglaga chumna amu yenglaga hairei. Aidi matamsi hongakliba ahongma mayam se pamde. Ahen luxury da competition tawbasa ai hainade. Madam su company amagi chairman ni haidana fanek phi atangmana illaga napamda aigi halsingna thinbado pambra. Aina tholiba visual se ahongmani. Madam na pamba yaude kaina thamoina pendabra. Ima hoidi chopkani atangba tawsi haibani. Aina yade madam thingmani. Tamna na George makhutuda makhut ani pairaga mamituna yengduna hairakli handakti ngamkhri michana baso. Ngasi honglakliba hongbasida aikhoi ani yawgumse. Ai ahen luxury sana lupa amata kalakte. Nang ai imung mano nungsi chanana asing manushibagi thorina pullaga lengda laibado pami. Nungai bhai base nushiba laiba maphamda oibani. Sana lupa tekthana siraso atangba phirol se charaso tawshinaba nungsiba dudi aidi pamde. Aduni madam ga aigadi simple da hongase. Hoi aigi so do apamani. Amuk laknarai fi du fo matek taw hairabani aidi mi khara wangbaduda fadi yet pamalani na mapum tawraba. Tamna machimbal do makhutna khumlaga ingna nokli. Yengi nupasiso madam gi minokto. Nokpa loiraga nupasigi room se yengluraga amu hairei. Aidi awunpot yam puroiko. Kase pun khe mayam chanbai chandabai thambado pamdi. Khara komna nungsit nungsa changna leise. Room tokro terrace mathakse si hana nana semnage. Madam na thaina haikiba pamjabado pangthoknaba winter manung numit khodingi thongzindagi ningol na kaurei. Inama thoase mayam ngainare. Tamnana chalukige hairaga kaisu khangzada iting tingna grong thokige tawbada nupasina khodang dia lagle. Tamna su salai silaklaga kaidorabano ngakna achapo chana basel pidri madam. Tamna iting tingna yare he aigi su account da sel nap thiga yauri angang machadona achapo chabe selai. Aduna madam general nidana aini pidoisina aigi iral madam na achapo chanaba. Hairaga khongrau maningi pocketagi wallet to log thoraklaga changa chapi tara pirakle. Paisilo yame simple pame hairaga mayam pi ekagino. Jorsu lakne haijing potki lesabe achapoto adusu sina sinjero madam. Laknarakpadunda nokle seldo makhutna lauraga thokibado nokmi yenglaga leihori. Mangolom da thorakpada mayamdo mabu thinba chatnaba loina sem saramle. Acharana mamauda hairei. Ibungo khurumabo khangzaba nattabanina khurumdi
ꯐꯠꯇꯦ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨꯔꯣ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯕ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯔꯣꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯆꯪꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯝꯅꯥꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯀꯩ ꯀꯥꯎꯔꯝꯃꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯠꯂꯛꯄ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯁꯤꯗꯤ ꯐꯠꯇꯤꯌꯦ ꯊꯅꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯖꯤꯔꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯨꯒꯠꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯁꯦ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯉꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯖꯣꯁꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯌꯥ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯠꯇ ꯃꯦꯗꯥꯝꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯒ ꯃꯦꯗꯥꯝꯅ ꯑꯩ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯃꯦꯗꯥꯝꯗ ꯑꯩ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯅꯤ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯄꯨꯂꯞꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯦꯗꯥꯝꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯃꯦꯗꯥꯝꯁꯨ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯍꯨꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯄꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯔꯨꯃꯥꯜꯗꯣ ꯁꯠ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯊꯨꯞꯄ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯔꯨꯃꯥꯜꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯆꯨꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯤꯐꯅꯤ ꯖꯤꯔꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯈꯣꯏꯗꯥꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯠꯁ ꯐꯥꯔꯁ ꯒꯤꯐ ꯑꯥꯏ ꯒꯣꯠ ꯐ꯭ꯔꯣꯝ ꯌꯨ ꯌꯥꯝ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯣ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯅꯝꯒꯦꯀꯣ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯋꯥ ꯍꯣꯡꯉꯛꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯁꯦ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯈꯤꯇꯪ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯆꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯇꯥꯝꯅꯥ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯍꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯛꯅꯔꯛꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯆꯤꯟꯇꯣꯡꯕ ꯆꯤꯟꯇꯣꯡꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯟꯕꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯪꯉꯛꯑꯁꯨ ꯂꯤꯔꯨꯅꯨꯀꯣ ꯂꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯇꯥꯝꯅꯥ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯅꯣꯇꯤ ꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯔꯗꯥ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯤ ꯇꯥꯝꯅꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯍꯧꯕꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯒꯦꯠꯇꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯇꯥꯝꯅꯥꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯔꯨꯃꯥꯜꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯅꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯋꯦꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯔꯨꯃꯥꯜꯗꯨ ꯃꯣꯟ ꯃꯌꯥꯗ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯠꯄ ꯁꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯉꯟꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯦꯔꯣꯟꯅ ꯄꯥꯈꯪꯐꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯗꯣ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯖꯣꯔꯁꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯥꯛꯀꯦꯒ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯟ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯕ ꯖꯤꯌꯣꯁꯅ ꯀꯣꯛ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯦꯔꯣꯟꯅ ꯏꯕꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯃꯣꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯏꯇꯨꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡꯒ ꯂꯦꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯑꯁ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯦꯔꯣꯟ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯖꯤꯌꯣꯁꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯥꯏꯒ ꯑꯩꯒꯗꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯂꯩꯔꯛꯏ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯁꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗꯒꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯩꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯏꯀꯣ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯁꯦꯟꯗ꯭ꯔꯥꯡ ꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯧꯕ ꯄꯤꯕꯥ ꯅꯠꯇꯦꯍꯦ ꯑꯦꯔꯣꯟ ꯑꯦꯔꯣꯟꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯨꯝ ꯂꯛꯅꯕꯅꯤꯍꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯔꯣꯟꯗ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯅꯇꯤꯟ ꯇꯩꯁꯜꯂꯝꯕ ꯌꯣꯝꯄꯥꯛꯇꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯝꯃꯝꯃꯣ ꯏꯕꯥꯏ ꯂꯥꯛꯏꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯦꯔꯣꯟꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯣꯏ ꯆꯦ ꯂꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯕꯥꯏꯒ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯃꯥꯟꯈꯤꯅꯤ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯄꯄꯥ ꯀꯧꯔꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅ